Chule kum thah chibai hin bol e. Kum thah a kona hi live bol kha lam hi ka he pon. 2026 sunga dinga live kahin bol masat pen ahi in. Tuni Sunday nikho hi toh kilhon a hi kikhop khen mi online ta ti dan a hi live kahin bol ahi in. Insunga i bol le athim keh kuh jin. Chomkhat kahung vadoh ahi in ngai. Kipa umin mi khat le ni hung lut ta in. Dam cheh ding u ka kinem in. Namsung gamsung boina tamtah um jongle i dam pet u ahi in. Kipa umin. Mihem khat hina a hi, nam khat hile gal le tol jong hi kinei tei ding. Chule ei do ding, ei suboi ding jong hi um ding hetsa ahi. Hiche hi semtil a kona kido, kithangthip, kivetda, nam khat le nam khat hiti a kiningsuh kiti hi ana um jing sa ahi. Amasapen jong hi pon. Eiho hi amasapen jong hilou ding, achaina jong hilou ding, lungneona ding jong um pon. Leiset mihem ihin laisea chu tabang ho hi kimaitopi jing ding u ahi. Lungneo pou hitin. Happy Sunday hin bol ho jouse jong nabonchauvin Happy Sunday kahin bol kit e. Nangho lim hi kimu thei ding le nom dehset ding ahi. WhatsApp ko vang hon kimuto thei hile nom lheh ding ahi. Kei lim seh seh namu uva nangho lim kimu thei lou ahi. Anopna hi avat in. Keiho lim seh seh hi ingai ji ding u dan in um in. Phat ahi kilem thei ding a, ahile. Lunpu Kuki News WhatsApp group um in. Hiche a jong khu phat kisuh thei ding ahile. Khatvei hi video call bol u hite. Pang nom chan. Mi ijat adol ding ham che, video call khun, group a khu. Group a khun video calling khatvei bol u hitin. Kiheto u hitin. Ana kihou nau hite. YouTube hi kisei bang ahin. Nangho lim kimu thei lou hi aboina pen ahi, akhoh lheh jeng. Isa hi sa behseh in, imacha kalim jong hi suhsah jong doh lou ding ahi. Comment hi sim thei chan hin sim ding kagot ahi. Ahinla, nisa sat behseh jeh hin comment ho jong hoitah in kimu pon. Mu kham kham vang chu kahin reply tan. Tulai namsunga thunoh bou tamtam tah umin. Atamjo hin, Songpi le Kanggui kijotmona lampi jong hi iho tapouvin. Ahinla gari chu ache ngaina che jingin. Risk la nomlou jong kium ahi. Aholou jong hi mi phabep um tan. Mizoram lang vela, Mizoram a kona, Dimapur lang che jong umin. Comment ho khat le nin sim nge. Sisei Haokip in nam politics sei thei ham? Abana hin, akimu thei nai, Senpu Kipgen in. Pathen in nikho pha, Seija Singson. Nabonchauvin, Pathen ni chibai kahin bol kit in. Nam thu hi isei ahile, sei ding atam atam ahi. Itit lou ve ve tamtah jong kiseidoh ji. Khat ma thei ding kiseidoh kum jong um ji. Nam thu hi sei ding chu nom um in. Ahinla, ni hin anom nom in kihou hitin. Ipi hile, nam thu isei niu jong umsah utin. Tuni hin mo a, 2026, Pathen in dama eipui lhung uva. 2026 sunga hi, live khatvei jeng cha jong kahin bol kha lou jeh a, khatvei hi live in kimuto ute ti hi kahi in. Jan le ibol le, tulai hi avot in, phalbi lai hi jeh hin. Lhangpi a atamjo hi imut jong kimu vah ahi. Hijeh a hi jan lang le hin live bol ding hi kaha gel behseh pon. Sun hiche cheh jongle tuni Pathen nikho jingvai kaikhom kichai nunga hi, tua hi ibonchauva i on pet u ahin. Hijeh a hi khatvei hi tuni hin live kibol le kati ahin. Ipi thu hijongle, personal henlang chule, ipi pi hijongle, nam thu henlang ipi hijongle, he dinga hi dei ho chu hin sei leu chun, atu tu in kidonbut hi henlang hijongle, video athuma sem thei ham ahile, iti i kidonbut diu ham ti ho jong chu um tho in tin. Mo a, i kihetto jing ahile anom in. Nangho ngailutna jal a kikalsong jing hijeh hin, nangho toh kihetto jing ding ti hi kakhohsah in. Comment hi khatvei hin ve kit inge. Comment hi umlou bangin. Live a hung um hi mi 73. 73 lah a hi 39 in like ahin bol in kipa um e. Tulai hi news hi chom jep in kahin bol in. Achom jep kati dan chu masanga chun style chom jep in kahin bol in. Nikhat a nivei kabol in, jingkah thusoh, nilhah thusoh kati. Tulang hin vang chu news hi khat bou kahin bol in, jingkah thusoh, nilhah thusoh ti talouvin, khat kahisah in, aphat vang chu masanga ngaina chu sao asao hitan. Minute 17, 18, lhompen a 14, 15, 16 khu lhompen ahin. 24 cheng, 27, 8 cheng pha jong um in. Ngai khamset chu hitan tulai ahi. Tulai thusoh bol lou hi. Nidang bang talou. Ngai khamset chu ahitan. Angai ho jong nalung nachim ding u katahsan in. Bol thei dan dan a hin bol to peh diu hin tin. Ni hi kabol man lou hi. Thusoh ni bol kiti hi thil nom ahipon. Masanga sanga hi bailam jep a thusoh khat kahin bol ahi. Alhinlelna jong um in tin. A recording a sound kisuh louna hilou ahile, nidanga abah jou louna jong um ding ahi. Ina kihet them ding u. Chule comment hoilou tah tah um jin. Jan hi thusoh ho, tuni a hin phon le, chi hi jan hi thusoh hitai. Phon ding nahet lou ham, jan hi thusoh ho po nahin phon, ti ho po jong um jin. Apet pet a thusoh chu ba hoiya kila ding ham. Correspondent nei la kipon. Amonga, nikhat ni a, ZUF Kamson faction hon eiho Kuki chapa ho umna mun agabulu chu, anikho news kichai nunga hi thu hung thang. Ka upload kon la hung thu hung thang. A video kisem chai nunga chi gajaosah kit ding jong chu phat gei ahitah jeh chun kana jaosah pon, ajinga kahin jaosah le, ajinga kahin pansah le. Hiti chun thusoh lui po nahin so jing e. So ding nahet lou ham, ti ho pouvin, nahin sei jiuvin. Akhoh pon mihem ihiuvin. Mihem chu lunggel ngaidan jat chom cheh ahi. Kiching cheh cheh jongle, aching dehset jong hi mi lah a hi kium ji mong ahin, akhoh ahin. Chule kasei nom khat chu, printed newspaper ho banga khu subscriber ho, news lah aman kipe lom chu ahipon. Hijeh chun hiti behseh in vang chu thungei lou ho hi kisei da le nom um intin, mihem akihi in, khoh kasapoi, kon ipi sei jongle khoh kasapoi kiti jongle, ipi ham, thaset nikom le eisu thase a hung pang ji ahi jeh hin, chuho jong hi kihethem leu hen nom um in, nam sunga hitia ipi ham, lhinlelna ho kisei ahilou ahile kiseiset, kitaitom, kimusit kiti ho sanga hin hithei hen lang hile, machalna ding ho joh hi kisei hen lang hile, imachal joh diu ham ti hi kalunggel neocha khat kahin phon ahi. Chule pao akiti tengle vetsahna in, kei hi Songpi gamkai a um kahi in. Songpi gamkai iti tengle hin eiho u le nao kikah a tribe tamtah chenna mun ahi. Tribe tamtah akichen jeh hin ham le pao jong hi akichoh hal gam tan. Tu jingkah a vetsahna a, Ukraine thu a Kyiv khopi chu avot e kati le, avot umpoi, Thadou pao avot umpoi, adap ti ding ahi ti. Adih nai. Ahivanga chu eihon jong, ahin, eiho pao a jong hi gamdap, gamvot kiti tho ahin. Hichu hetmo di jong umpon. Tabang hi, nahin suhdih piu chu kakipah in. Kipa um thotho ve. News phatah in nangai uvin, alhinlelna ahilou ahile, hitile hoijon te tia suggestion in ho chu welcome hi jingin kakipah e. Ha, Womin comment khat le ni hin hoiya um ham ti ham khat hi like lon. Khatvei hin sim nge comment hi. Phone khat chin choi leng comment vetna ding kijen ding. Hoiya um ham, sir tua hoiya um ham, pi nana toh ji hitam. Hiche hi Boimin Haokip. Lhingboi Singson. Kelun Haokip hung pon tho o. Kuki Wizard DYT Sunpha Sarpa Meitei kilha hi. Meitei kilha hi, kilha doh thei ponte ti thei hilou ham. Hiche hi court thu ahin na. Sarpa na thusei ho hi ngaithei mama jinge. Sarpa nikho pha. Nikho pha in bol ho jouse nabonchauvin. Ken jong nikho pha kin bol e. Akimu thei nai. Hiche Boimin Haokip in doh. Hoiya um ham. Kom na ngai ngai in kom jing nai. Lalthang Tuipi Lal. Pulun pu tulai kiha sei mama. Popular government kiti hi detail deuvin hin sei ti mo. Popular government thu tu jingkah ang chun kan sei na. Popular government hi ahung lhung ding date 19. Ahilou le date 21 le kisemdoh ding ahi tin Meitei BJP MLA hon asei uvin. Popular government hung kisemdoh ding hi eiho dingin manthahna hung hi ding ahi. Popular government hung kisem a Meitei Chief Minister khat in vai hin poh le, amahon nop dan tah a vai hin poh kit ding. Eiho dinga chu lhinlelna khat hung hi ding ahi jeh hin. Manipur State a tua, Assembly dissolve ahilou vanga animated suspension mona akoi u hi. Hiche hi President's Rule extension kibol le dissolve hung hi ding ahitan. President's Rule mong mong chu hung hi ding ahitan. President Rule umchan a hi eiho movement a dinga hi phachom jo ding ahi ti hi miching mithem ho kamcheng ana kija jing chu ahin. Hijong hi ahin. Manipur State sunga popular government aum ahile eiho a dinga chu minus point hi ding, Meitei ho a dinga chu plus point hung hi kha ding ahi jeh hin. Manipur State a popular government akisemdoh ding hi eihon tin le ha thu a idodal u ahi. Manipur State sunga popular government akisemdoh ding dodal hi Kuki CSO, Kuki Zo Council lamkaina a Kuki Inpi ahin, chule ITLF ahin, chule kiloikhomna jat chom chom hon popular government dodalna in thuphon hin bol tauvin. Tribe base a phong jong aumin, chom chom a hiche popular government dodalna a sei le sah nei hi tamtah aum tan. Hijeh hin Kuki MLA hon jong popular government sema pang ding kigo koi tabang ana um kha ahile, amahon jong alung u agel phat uva, nampi lhasetna a chon louva, nampi lungdei banga chon ahi thei johna ding uvin, amahon jong lunggel thah nei thei leu ti chu itaonau ahin. Kasei banga chun popular government hung kisemdoh a, Meitei Chief Minister khat in vai hin poh teng le, amaho dei le ngai bang tah chu hung chatloh kit ding ahiuvin. Meitei hon Central Government Fund ho, Valley District, district nga neocha khat, Manipur a dinga se, Manipur se 10 soh a se khat bou umna gamsunga fund jouse abuhlhah jiu ahin. Gal le tol um hih henlang um jongle, Meitei hon fund jouse amaho gamsunga buhlhah uva, thinglhang gamsung Kuki ho le Milong ho chenna gamsunga hi fund khat chang alutsah lou. Anaipen a gasei thei dinga chun tunaicha a, housing scheme ho bang chu ivet na hile, housing scheme chu aboncha a Meitei district nga sunga hi abuhlhah uva, thinglhang district khat jengcha a jong housing scheme chu alutsah lou ahi. Crore tamtah hung lut housing scheme khat jengcha a thinglhang district a lut lou. Eiho Kuki ho district a lutsah lou jong thu khat hin. Milong hon jong, ka u ka nao, sopi sanggam kahi ti vang, Milong ho district jing in jong, chuche housing scheme chu alutsah pouvin. Milong ho jong hin, ichan a Meitei ho lung ahol hol vang hin, amaho jong, Meitei hon abol nau, akibang thouvin. Eiho bol in abol tho thouvin, achom bol tho thouvin. Chule, buffer zone thu ahin, tulai hi, Angomcha Bimol Akoijam kiti pa, Kukite dodalna asei le sa anei jing. Tule tua, Lok Sabha MP pa hin buffer zone hi nasatah in adodal in. Buffer zone chungchang a suhchetna nei ding. Parliament a pohdoh thei chan pohdoh ding, hiche buffer zone hi suhbei ding ti hi alungtupi pen ahitan. Ipi jeh a hiche Bimol Akoijam kiti pa hin buffer zone hi ahiti dodal ham iti ahile, hiche buffer zone kiti hi gam le gam kikah a kigamgitna, boundary melchihna khat ahi. Buffer zone iti teng le gam le gam kikah a gamgi kisemdoh chu ahi. Hiche buffer zone hi umsot ahile, Manipur state sung ahung kikehsuh tei ding, Kuki gamsung, Meitei gamsung ti ahung kihom khen ding. Achesot chan ahi, Meitei ho adinga mathahna, Manipur gamsung suhkehna khat ahung hi ding hi amu masat jeh ahi, hitia hi adodal ahi. Ministry of Home Affairs ho henga, hiche Akoijam in Right to Information Act mangcha a dohna tamtah ana bol ahi. Hiche dohna ho hi Ministry of Home Affairs in security related issue hijeh hin apeh diu chu tahsan umpon. Amapa ana seina RTI application apeh jing seh jong hilouva, High Court ham khat a hi PIL, Public Interest Litigation kiti khat, application khat, case khat pelut kit ding agot ahi. Buffer zone chungchang a hi, buffer zone hi subei tei ding ti hi amapa hin tin le ha thu a dodal ahi. Buffer zone um jeh in Meitei ho toh Kuki ho kikomto thei louvin akium in, Kuki hon jong buffer zone ahin khokhel thei pon. Meitei hon jong buffer zone akikhokhel thei pon. India gamsunga dinga Member of Parliament khat hijongleng, keima tah jong hiche buffer zone khokhel in Kukite chenna mun lah hon Kukite gamsunga kalut thei pon. Hiche India le Kuki border ahi ti ho ana sei in. Bimol Akoijam thusei jing seh jong hilouvin, Milong ho Tangkhul, eihon Tangkun itiu, Tangkun ho lah a khat, Asang Kasar kitipa houlimna jong chu ina mu diu ahi. Asang Kasar kitipan jong Meitei ho henga aseina chun, hiche buffer zone hi umsot ahile Manipur keh teitei ding ahi. Buffer zone hi kum 5, kum 10, kum 15 hitia hi hung um a, Kuki ho le Meitei ho kikomto theilou, kichonlut to theilou a hung um uva ahile, nikhat le government in, central government in hiche buffer zone hi gamgi a ahin man uva, Manipur ahin suhkeh ding u, Manipur gamsung hung keh tei ding ahin. Hijeh hin hiche buffer zone hi lahdoh ahi ding angai e ti hi Asang Kasar thuseina a kona chu ina mu ding u ahi. Hiche eihon kimelchih u hitin, Asang Kasar thusei jeh a chu ibol diu ti hipon, hijongle eiho dinga plus point ahi jeh chun, ipu pau benglam thilsip a ikisip ding u angai intin, phatah a kituchah uva, buffer zone hi phatah a um jingna dinga hi pan ilah uva, buffer zone hi khokhel sah lou beh a, buffer zone hi um jing sah ding, buffer zone hi suhkeh sah lou hel ding. Asang Kasar thusei hile, hitia hi kichonto lou hel a, Meitei ho le Kuki ho kum 5, kum 10, tua hi kum 3 hi ding ahitan. Buffer zone maintain hung kibolna kum 3 lhing ding ahitan. Mei le kum 3 lhing ding ahitan. Hitia hi kum 5, kum 10 buffer zone hi maintain in bol jou uva, i umsah uva, kikomto lou uva, i hung um uva ahile, eiho dinga lolhinna khat vang chu hung hitei ding ahi ti hi ken jong kasei nom in, kipa um in. Mi jong itam cheh cheh uvin, mi 138 ilhing tauvin. Live in bolnau hi minute 19 aval tan. Tuni khu ahin, ahung lut thah ho jouse jong Pathen nikho chibai kahin bol in, chule kum thah chibai jong kahin bol e. Abonchauvin kum thah chibai. Tuni khu a topic phabep in seiyuvin. Buffer zone thu iseiyuvin. Chule Bimol Akoijam MP pa panlahna thu ho iseiyuvin. Tu jingkah news ho jong chu ngai leu hen. thil tamtah gamsung thusoh lasoh ho het be ding ka tahsan in. Laiya sopi hon ipi ipi comment ana bol um khat vei ana ve lha kit u hite. Sir, Touthip in lang hung houlim tang. Polanga ka um le Touthip na ding jong um pon na, Huinun toh kihethem u hitin. Abana Sasang Vaiphei, kipumkhat ngai mong mong e, tuchana kihe nailou. Chisang hin pangkhom leu hen hat nei hinge. Pangkhom leu hen i hat diu hi, tusang i hat be cheh ding ahi. Welcome, welcome. Wolf Cookie, Gozi, Nemi Yai. Sir pa nang jong kum thah chibai hinge, ka kipah e. Thomas Lar Rintluanga Singson. Kum thah chibai sir pa. Hinge nangho jouse kum thah chibai. Hinge. Polanga um kihi toh. Mun khat a tou den thei jong kipon. Hijeh chun sun lai tah a insunga i bol le thim keh kuh jin. Polanga kahung pon ahin. Nidanga kana bol kha lou. Live polanga i bol u tu chung hi apatna ahin. Kum thah ahi toh lhona hi. Thil chom chom hung kibol doh dan in aumin. Tuni kho i houlimna ho hin ngailha ho jouse nabonchau chungin ka kipana kahin phongin. Pathen in Kuki chate phatthei boh hen lang, i lungtup u separate administration ei molsopi u hen lang, athum beh a kivaipoh theina diuvin Pathen in i lungtup ho ei lolhinpi tauhen, ka kipah e, nabonchauvin damsel uvin.